Wow, lihat teman-teman, ada banyak benda-benda kotor berlumpur. Coba kalian lihat. Wah, ada warna hijau, warna ungu, warna pink, warna kuning, dan ada warna biru. Wow, kotor sekali teman-teman. Saatnya kita kumpulkan dulu ya. Nanti kita bersihkan. Lihat teman-teman, seperti motor ini, motor besar. Wih, seperti setir. Wadidaw, kotor sekali ya. Lumpur berwarna-warni teman-teman. Coba kalian tebak ya, mainan apa saja ini teman-teman. Wih, seperti palu. Kalau ini apa ya? Wih, seperti beko ini. Wih, ada kakinya teman-teman. Oke teman-teman, kita sudah kumpulkan, saatnya kita bersihkan.
Tung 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 sahur.